13 tipe batuk orang Indonesia. 1. Batuk biasa. 2. Batuk cool. 3. Batuk emosi. 4. Batuk tidak punya uang. 5. Batuk iklan. Batuk. Iya nih. Komik aja. Ya, betul. 6. Batuk gak ada obatnya. Batuk. Iya nih, ada obatnya gak? Ada. Mana? Sabar ya. Oh, sabar? Ya, baca sabar. Iya, betul. 7. Batuk orang gila. 8. Batuk tutup mulut. 9. Batuk salah tutup. 10. Batuk salah tutup lagi. 11. Batuk lambat. 12. Batuk lebay. Yang terakhir 13. Batuk jomblo. Hey Dak, silahkan subscribe channel Pingbag TXB supaya kalian tidak ketinggalan video-video baru dari kami. Oke? Oke, kali ini kita akan menuju ke Bandung. Dan aku menggunakan gelang The Jack. Apakah aku akan dikebukan di Bandung? Kita lihat. Ini ada Jale sedang ngolor. Dan di sini ada aku yang sedang akan banyak. Dan di sini ada Reja yang sedang bergila-gilaan. Reja mana Reja? Reja. Betul lah Reja, betul lah. Cekrek, ini malah video.